di channel Atikon Adventure. Sekarang kita lagi di luar ngasih makan burung sigul. Ngeri banget loh guys ini. Ngeri banget ya ini. Nanti coba Kon lempar. Aduh. Tadi dia ngumpulin kita loh guys. Wuff. Lihat tuh guys. Dia Lempar. Jangan mau dimakan sayang rotinya. Ngeri guys, atas. Tuh guys, semakin banyak yang ngumpul di sini. Konita lagi lempar. Cepetan Kon. Lihat guys, itu semakin banyak tuh di atas tuh, banyak banget ya. Oh, ada satu di atas kita. Mana? Oh ya. Wah, lihat ini kita ngasih roti ya. Roti aja ini, mereka udah kayak berebutan gitu. Tuh banyak banget. Saking laparnya. Mereka kayak ngeberebutin kita di hari yang cerah ini. Semakin banyak guys. Ini mereka bisa matok loh kata Abi aku. Jadi kita lagi di depan tangganya aja ya, pakai sepatu boot. Wow, banyak banget guys. Wow, banyak banget guys. Rotinya mana? Atas tuh di atas tuh banyak banget. Wah, Itu rotinya aku. aku minta dikit. Enggak. Cepetan. Minta videoin aku. Nih ya guys. Tuh, lihat tuh. Sampai berebutan ya guys. Banyak banget guys sigulnya, ini jarang banget. Tuh lihat sayangnya saya guys. Lihat tuh ya. Oh, Lihat ya guys, itu berebutan guys. Guys, lihat guys. Lihat tuh guys. Mia ya deh. Mia. Deh, tuh ya. Oh, lihat ya, itu semuanya. Wow. Ya. Yeay, Mia, lihat itu guys ada di atas mobil ya. Biar mau jatuh ya guys. Sorry buat lah. Dimakan sama sigul yang itu Rotinya adanya aku guys. Dimakan sama sigul yang itu. Banyak banget. Langsung pada pergi coba guys. Jangan kejalanan sayang. Sini. Enggak. Ayo. Enggak. Masuk ke dalam rumah. Ada sigul di sana. Kita di depan rumah ya. Ini adeknya, aku sambil nungguin Konita ya, karena dia itu lagi ngambil roti lagi. Tuh ada juga burung hitam gitu ya, kayak scarecrow gitu. Tuh sigulnya. Namanya sigul, bukan kayak S-I-G-U-L gitu ya, tapi kayak sigul. Jadi kayak S-E-A-G-U-L-L. Jadi kayak burungnya itu gul jenisnya. Tapi kan itu suka ada di laut gitu loh. Jadi namanya sigul. Buat aku dong. Punya aku mana? Setengah atau setengah? Enggak. Aku mau gitu. Kita kan juga sharing. Tapi kan ya sudahlah. Ya, aku jadinya videoin Konita aja ya. Kasih ke Mia sedikit atau kasih ke Mia sedikit. Jangan masih segitu sih. Nggak boleh. Aku dikasih ya. Thanks. Dia masih sepi. Nah, lihat nih mulai berdatangan. Lempar. Halamannya. Tuh, yang itu tadi bisa kelihatan. Tadinya aku berani banget ya guys. Lempar ya, ayo lempar. Push. Oke, DM aja. Enggak, dia aja. Banyak banget ya sigulnya itu, ada orang kayak guys, ini ngeri banget guys. Mia, hati-hati. Wow, Mia. Dia suka banget sigul. Jangan sayang, nggak boleh. Hati-hati. Mia. Nanti ada banyak banget tuh kayak nungguin. Di sebelahnya aku belum ada apa-apa ya. Mia, hati-hati Mia. Sini. Kok mau
buat sigul, bukan roti buat dimakan. Dimakan sama sigulnya. Maaf ya, ini kayak kurang betul gitu aku megangnya. Itu perosotan jatuh ya, itu perosotan jatuh. Wow, aku udah habis jatuhnya aku. Ya gitu. Iya, tinggal Mia. Lempar sayang, lempar. Lempar aja, lempar. Uh. Ini adanya aku lagi ngikutin suara burungnya. Ini ada satu burung di tempat tong sampah itu. Jangan dimakan rotinya, jangan dimakan, lempar. Tuh, sigulnya bunyinya kayak kita udah kehabisan roti ya. Wow. Ada mobil, ada mobil. Oke guys, jadinya segitu dulu ya. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Bye. Bye. Yay.